Azul akk fell-awen. Tanemmirt akk i tɣamsa i d-iruḥen, ama d tidak n Cyril, ama d taɣamsa n tira. I ulmend n wass-agi, nekki ad d-iniɣ teɛǧeb-iyi s snat leḥwayeǧ. Tamenzwarut, d yiwet lḥaǧa, ṭṭbib iruḥ-d ar ɣur-neɣ, mačči kan i yettruḥun ɣur-s, xaṭer llan wid ur nezmir ara, llan wid ur nessin ara, et surtout la psychologie, déjà psychologiquement, ad yili bnadem yesteɛfa. Igerdan-agi d-iruḥen, teɛǧeb-iyi diɣ tayeḍ nniḍen, aṭas n tdukliwin i s-idduklen, ayen akk i f-ttdukulent, 99% ilehhu. Mebla ma ttuɣ wid d-icerken akk i tagi, rebɛa tdukliwin, Abziz Usirem, le Brin d'Espoir, tadukli imeɛḍar akked yimdukal-nsen n la wilaya Tizi Uzzu tqeddec di Buzgan, agraw n tlawin Takwact mi isman Aɣenjur, akk tmetti, l'association sociale Ḍawiya n Yiɣil. Donc, akk le PAPC et la santé, mebla ma nettu anda wala amkan i ɣ-d-isdurin la maison de jeunes de Buzgan. Donc, Cellaḥ Muḥend. Donc, imi d-dduklen akk wannect-a, ṣafi yelha, cukkeɣ ncallah ad ken-yeɛǧeb. Nekkni, s yisem n l'association-nneɣ, nettarra tura kullec i teɣri. Tdukliwin, a wi yufan, ad ilint aṭas n tdukliwin i ilaq ad dduklent i wakken ad d-afent la solution, tifrat i wayen nniḍen. D'ailleurs, muqlet kan ayen i s-texdem tagi l'association Takwact, skud tussna tettaẓ ɣer zdat, yal lehlak yesɛa tifrat. Autant que ma yella nettdukul, afus deg ufus, taɛkemt ẓẓayen ttufsus, nekkni aql-aɣ d ifassen. Mačči yiwen ufus, d ifurkawen i s-id-nexleq ttejra, u ttejra d lfakya i d-tettak, u lfakya tettak-itt-id i umdan, amdan ad yimɣur, ad iɛic. Donc, nekki, bien sûr, mačči weḥd-i xeddmeɣ. Donc, notre association tqeddec di tɣiwant n Buzgan, meɛna tqeddec s xemsa, setta tɣiwanin di win tqeddec, ur d-heddreɣ ara aṭas. Ad s-fkeɣ awal i le vice-président-nneɣ, Monsieur Amara, et c'est un parent, et c'est un membre qui bouge en même temps que nous. Tanemmirt. Fell-awen, yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Ɛemmi Saɛid, yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Ɛemmi Saɛid, ma d-tefkiḍ-as ameslay. Donc, l'association-agi, qeddceɣ yid-sen. Ɛemmi Saɛid, yeɛni, ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ ṣṣeḥ, ixeddem un travail colossal. Yeɛṭi ṣṣeḥḥa. Je suis plus président, mais ulama xeddmeɣ 20% n wayen i ixeddem. Donc, ad wen-d-iniɣ, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, mi d-truḥem ar ɣur-neɣ. Tessawḍem armi nessaweḍ belli win ur yesɛin ara ad iẓer spécialiste, ass-agi tewwiḍ-ten-id à domicile, c'est une très bonne initiative. Je rends hommage akk wid iqedcen pour une telle initiative, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Merci.